Hablar de mí sin hablar del mar sería olvidar una de las partes más fundamentales de mi vida. He tenido la suerte de crecer a orillas del Cantábrico, un litoral lleno de posibilidades para poder llevar a cabo mis dos pasiones: surf y pesca submarina. Toda la costa fronteriza con Cantabria, los acantilados de Cobarón, el puerto de Ciérvana. Aquí es donde tuve mi primer contacto con el mar, y donde a día de hoy tengo mis raíces. Mi familia desde muy pequeño me acercó al mar, dándome la oportunidad de entender mi camino con una filosofía que entre marea y marea me ha educado en cuanto a afrontar situaciones. Enseñándome cómo soñar y trabajar para lograr mis objetivos. Cada inspiración antes de sumergirme me da paso a otra dimensión. Sentir la ingravidez cayendo al fondo del mar, sentirme en armonía con su ecosistema, haciendo una pesca selectiva y autosuficiente, y encontrar así ese punto de placer en el que no sientes la necesidad de respirar por un breve instante de tu vida. Estás rodeado de una energía tan grande que te hace sentir tan pequeño al mismo tiempo. Interpretar un medio tan cambiante y adentrarse en su hostilidad, su luz azul, sus destellos, sus cuevas, el agua turbia y fría de invierno, o pescar en la rompiente con condiciones que pueden ponerte en un aprieto, teniendo que calcular cada movimiento para ser preciso y silencioso. Son sensaciones que me hacen sentir vivo.
El poder de deslizarme sobre la superficie, donde cada nueva ola me permite construir una mejor versión de mí mismo. Adaptarme una y otra vez a un medio del que por instantes siento que formo parte. Situaciones que me han enseñado a templar mis nervios cuando siento que su poder es mayor a mis posibilidades. El mar me ha enseñado cómo gestionar emociones, cómo llevar mis límites más allá, a superar mis miedos, a adentrarme en un ciclo de aprendizaje donde puedo reencontrarme a mí mismo y con mi paz interior. Por eso es mucho más de ese lugar al que quiero regresar una y otra vez. Como si mi pulso siguiese el ritmo del golpe de las olas, es el único espejo en el que quiero reflejarme.